6. 12. 13. 14. 16. 32. 33. E' sfrosti, basta come cosa non sti bastardi! Sbaglio! Sbaglio! Sopo sbaglio il mio vero! Ma fai il contrario ma, fai il mio contrario! Voglio un cazzo mettere a favore! Vieni cammino! A voi, fai se se ti rimane la riga da una parte! Siete lei, ma non è che gli rimane lo spacchetto! No, no, no! No, scusate! Ma, fai se vede! Ma che c'ha lo vede, c'ha lo vede! Ma chiedi che c'è? Ma che c'è? Ma che c'è? Guardalo! Ma che c'è? E' sbagliato! E' sbagliato! E' sbagliato! Ma fai! Ma fai ok! No, ah che a sei! Si, si a sei! E' chi qua, questo fai eh! No, vabbè! Fa sei insomma, che osierano... No, vabbè, poi lo so, ci troviamo curati, dopo, dopo. Ma io, io! Ma rettina, vogliamo i tuoi commenti, eh? Vogliamo i tuoi commenti? Guarda, per terra! Ma te stoppano! Oddio, ma rettina! Ma rettina, se vuoi guardare, te lo lascio io! Te lo lascio! Oddio, addio! Vai, capelli lunghi! Aspetta, tirare a venti! Oddio, stai capito, Assi? Stai capito, Assi? Stai capito, Assi? Mi vuole! Ah, è là! Stai capito! Piano! Mamma mia! Aspetta! Oddio! Guarda! No! Adesso mi ha regolato, mi sono in gode! L'ho capito! Ma che? Lo dici qua, ma che? Voglio dare una botta pure io! No! No! È un ritmo, ma che? Voglio dare una botta pure io! Piano! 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 Gli fai tutto quello? No, tirare la gioca! Aspetta! Aspetta, poi vedete come vai! Aspetta! Lascia un attimo! È un po' sporco! Eh beh, farei a guarda io Non fai via la pazzoletta, allora Vabbè, non c'è un vizio, capisci Mamma mia, come già tu fai a vederlo? Ma al giorno, non metti a vederlo Ma il cazzo fai Sto fai via, no? E' il videocamera che ti autografi Guardalo, guardalo Eh, mira a fu Sta a far rucchiere Oh, c'è l'orecchio Non è perché l'orecchio L'orecchio non c'è Sto malammico, guardalo Tutti stanno malammico Guarda, guarda Guarda, guarda Non c'è l'orecchio Guarda tutti che ciò Ah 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 Vedi? Guardalo che c'è staffato Fio Mamma mia C'è guarda per terra Mamma mia ma? Se si fa ma... Guarda! Ah, vado a fare il po' di rivolta! Ah, ma io devo fare rivolta! Ma la faccia, non ci sta! Ma e' vero? Ma anche la battoletta voleva portarlo! Ahahahahahah Vede così! Vede! Ahia! Allora, e' calati! Ahahahah! Ma perchè mai hai appena i porbici per i giandiniare? Ah, i porbicioni! E' un po' un po' l'opecia, si! Arianna! Cos'è il tuo tiro? Oddio! Amo, c'è una sfumatura dietro! Stia, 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 stia! Eh, uscite, scappettate! Oddio! Si! Ah, bravo! Ma per baglio o stai rimasta la ricercita? Si! Mi guarda che viene! Giusto, guarda! E' un po' l'acqua! E' un po' l'acqua! E' un po' l'acqua! Eh? E' un po' l'acqua! Sì, almeno... Tanto come, comunque l'hanno ricordo... Ma vuoi? Si, promu' stavano tirati! Ma questa è la lunghezza? E' un po' lì? No, oggi è il 3, ma qui è il 3. Poi muoditi più 1, io per 3. Ecco, miro' fatica! Guarda! Mmmh.. Beh, domani! Valerizza, carcola! Ma hai visto? No, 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 ti devo fare riporterla! Posso tagliar qua? Mi dica riporterla Così così, Ascia! Ma non fa male! No, per sera! Non si è proprio di messina per sera! Che dice lei? Sto morto? Non lo conosci mai? Non lo conosci mai! Oddio! Non lo conosci mai! Ecco! Ci vuole un film! Ci vuole un film in tempo! Oddio! Oddio! Aspetta, aspetta! Aspetta, aspetta! Aspetta, acippa sotto! Aspetta Vediamo Stagliettosi Aspetta Underground Molto underground Ma no, ma che cosa fai? Sono una sfinta Che cosa fai io? Aspetta Questi capelli si è tagliato Aspetta, non mi conosce Questo gatto vuol dire doppia Ma c'è un gatto in testa Che ti dicono i colleghi qua del lavoro? Avevi annunciato questa cosa? Sì, l'ho detto Forse me l'ho detto Forse no, perché l'hai detto già una staglietto Però devi fare un taglietto da pichetto Ma abboccia così, subito, va bene Allora, per l'ottima Quanto è così io mi devo fare abboccia Ho anni, ho anni No, anni no Ma chi? Da Marco Ah, ma quando appassi io ho tagliato troppo rasato qua Qua, perché? Perché Marco? Lascia, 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 non ti tirarli No, è troppo corto Voleva fare riporto e riporto fu Ah, aspetta, va, l'altro bacio Che fai adesso? A foto Fate un po' di prendere Mettete tutti di qua, soffia E' bello la puntina, capito? La puntina La puntina Gli faccia un po' di vaccao! la fai, sui fanno un fila di bella eh se ci vedi? si ormai come te li ha da piangere? no, non ti piangi tra il letto eh, questi capelli nooo si sta piangendo mamma mia li apro, li apro mamma mia beh, lo sapeva no? no l'hai detto quando stavamo chiesto noi eh ahah vabbè, l'ha detto eh, lo dicevi io pure in altranno non l'hai detto in teoli fa boccia non ci sono più lì capelli stai, non c'è una tante che la fa boccia che è luccia ma lo fa, ritrovi il cuore allora ora affegate eh, ora adesso ora ti guarda tutto contro luce per vedere i capelli lunghi ma ora ti la faccio eh, eh ti la faccio ti la faccio? si, ti la faccio ma dopo ti la faccio ti la faccio ti la faccio le faccio la macchina no no non c'è no non c'è questa tonda eh si sei da punta ti dicevo che ce l'hai? ma le vedevi a finito guarda eh no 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 ma sta lì eh ma domani manuolo no no stappate il tuo coltato mengarelli eh ancora stanno questi capelli lunghi come ti strappo gli denti vabbè dove ti fai fare la rifinitura dopo ma ti fai fare la mamma guarda qua il ciocca si vabbè sta facendo un lato ma è pure la punta lui viene a fare la rifinitura le orecchie ahahah ahahah ma ti ho detto che stai senta ahahah tu puoi fare boccia per davvero senza senza niente ti la faccio solo il contorno piano piano hai partito da qua torra non ti vede niente no ma al corco qua davanti c'ha tutto il peccino ma al corco davanti proprio il peccino ma al corco ma al corco o come vuoi buono? ma dai perché ha arriva in mezzo eh sto buono? eh no ma nella città grisca non se neva ma non se ne era mamma mia non la metto al corco ho il capello che non legge così non la metto non la metto non la metto ma non la metto ma io non la metto ma non la metto sono ancora la vettigia guarda la vettigia, mi ha scappato di pari qua, c'è la vettigia forse la vettigia dalla città 6 e qua alla tavola 6 millimetri 6 millimetri ma non è vero ma non è vero mamma ti sa che cosa, bambina? bambina vieni fatte passare la vettigia vieni, andate con la schiena bella insieme e la devastare hai che voglia di rilus si, si ma ti voglia di rilus ma si, perché si è? ma si, ma non si, ma non si ma non ciò, ma non si ma non ciò ma non ciò ma non ciò ma non ciò si, ma non ciò Grazie a tutti.